I ora nos ta bay termina cu e texto, e dos textonan aki. Dos Corintionan sinku diesshete ta bisa, P'esey, si un hende ta den Cristo, kiko e ta? Criatura nobo. Criatura nobo. P'esey nos tin cu wak pa nos ta den kiko? Den Cristo. Den Cristo Jesus. E cosnan bieu a pasa, no importa ken bo ta, ladron, kiko, loke sea cu bo ta, tur e cosnan a pasa. Basta bo ta den Cristo. Repentí i konvertí. E ta bisa, Ata tur kos a bira nobo, awor tur e kosnan aki ta bin di Dios. Wak awor, kende a rekonsiliá nos ku su mes, dor di ken? Dor di Cristo Jesus, i a duna nos kiko? Ken a duna nos? Ministerio di rekonsiliashon. Ki nos trabou ta? Yuda e hende rekonsiliá bèk ku Dios. A mir'é? Enemistat! Pero awor nos tin bira amigu bèk ku Dios i ora nos por kanta, O ki amigu ta nos Kristu! 19, Esta ku Dios awor, bo tin ku siña hende, komprendé pa bo mes siña otro, ku Dios den Kristu tabata rekonsiliando e mundu ku su mes. Wak awor, sa ki ta dushi? Sin tuma nan pikánan na kuenta, e ora ei el a entregá nos ku e palabra di rekonsiliashon. P'esei, nos ta embahadornan pa Kristu. Bo sa esei? Bo sa ku bo ta un embahador pa Kristu? Pa parti e palabra di rekonsiliashon? Wak awor, komo si fuera Dios ta spièrta òf spièrta dor di nos. Nos ta roga boso den e nòmber di Kristu, sea rekonsiliá pa Dios. I awe, Hesus a muri pa abo i ami, ta bèrdat? Nos no tin no di muri e morto eterno mas, basta nos kere i ta den Kristu. P'esei, kiko Dios a bisa nos? Sea santu. P'esei awe, mi ruman, E teksto di memoria ta kòrda nos di Esou i e ta bisa nos wak pa no ta nos kaso. Pasobra aunke ku el a deseá despues e pordon, e rekonsiliashon, e bendishon, aunke ku el a el a rechas'é, anto el a bisa bo pasobra e no a haña oportunidat despues pa repentí, maske el a mustra esaki ku kiko? Ku lágrima. P'esei awe, si awe ta bo último dia, nos no sa ki ta pasa mañan, pero si ta bo último dia awe, kiko lo bo hasi? Bo mira ku no tin joke den esaki, ku nos por dal abou muri awe, pa nos ta sinsero, nos no sa òf mañan, pero si mi muri, den kua kondishon lo mi muri? Lo mi muri un ser Pekador ku a repentí, konvertí, bira na Kristu, a wòrdu rekonsiliá i ta un ku Dios òf un ku ta separá for di Dios? Awe nos ta bai sera un palabra di orashon i lógikamente sigui p'e kanto di e kantika ora ku e lista pasa. Nos resa kaminda nos sa kinanan. Nos ta resa, Tata di amor, awe Señor bo mensahe a bai den nos mentenan. Bo mensahe a penetra den nos mente mustrando e dia aki Señor ki hudiunan ta celebra. Awe Señor mester ta un memoria pa nos tambe awe. Pasobra bo a mustr'é den mensahe dje promé angel ku huisio kuminsá, i bo a pidi pa adorá esun ku a krea shelu, tera, laman i fuentenan di awa. Ma no solamente esei, bo a bisa teme Dios i dun'é gloria. E teme i e duna Dios gloria ei siña nos kon pa siña, Tata. Siña nos kon pa adorá bo Den spiritu, den berdad, ku bidanan repentí i kombertí. Señor, nos sabi ku awe nos niun aki den ta perfekto. Nos niun aki den por tira e promé piedra. Pero sí, Señor, nos ke ta unu ku abo ta duna viktoria riba kada piká den nos bida, Señor. Nos sa ku por, no riba nos mes forsa, pero sino den Cristo Hesus nos por, Filipenses kuater diestres. Bo palabra ta bis'é. P'esei awe duna nos e power ei, e poder pa ora enemigu bin ku su tentashon. E por bin kuné, pero Señor pa nos no kai den dje. Abo lo duna nos e poder i nos ta konfia awe den e abilidat di Kristu pa salba nos enteramente, kompletamente. E fe di Hesus, Señor, ta lokual nos tin mester. Danki Señor, benshoná kada persona ku ta akinan awe i yuda nos pa haña viktoria riba piká pa ora ku nos nòmber pasa nos por mira skibí pordoná i kubrí ku e hustisia di Kristu Hesus. Danki o Tata, bendishoná nos awe ku Bo Palabra, Bo poder, Bo Spiritu Santu nos ta pidi den e nòmber di Hesus. Tata sa yama nos danki pa nos mas tin presente ku nos. Nos bai den e siman ku nos kada un por tene duro den esaki pasobra ya no ta tristu berdad pa nos sinta skucha ku bai dje. Mi ta rebeldia pa nos.